Lakhain ko ratrok duar bokri MSC constituency ke parlo kohora long Phumen Engti rong arat lapen PVDC atum chipatir piponsi kohora picnic spot entry gate pen chenglok Phumen Engti rong an Kapangthir asai lapen dustbin along ki bi pon asai ke klempon Labangso cleanliness drive mate Kapangthir asai ke klempon along phirangke tum phan chupha pen nang pachini tu na tengke niltum PVDC pen Kapangthir der asai le ke klempon choji pukali kohora picnic spot along ki joi kelang ki sanga dem along anta dustbin ki bi pondo lapen ke non ki wangji jakhong ni phai cresir cap arni kohora along mass joining program doji lapen carbing law thomas council CM Dr. Pilram rong hang wangji pu arjilong si nilutum la sochiklo e jon along batai hini an claim pondetlo lapen CM wangji pu porleni tum ki claim trot na pukali nilutum non ki wangji lang anta la puson thak tha sai ki claim pon bomji lapen ington pon pe puta than pachini ponthu lapen Phumen Engti rong arar tum stami carbing long thomas council kichari pon CM wangji pu karjulong penil tum ningarong pikpik loputa chithan ponenti lapen Phumen Engti rong tum pen jasmer suarlo mate paya tum pen stami non ki do bom BJP sarkar tum phan lapen da carbing long thomas council kichari pon man ki do Dr. Pilram rong hanga phan kaching thuramu abang nang pivek nang ji mate nang claim pivek nang ji pusi chuning ripon tang telang litum pen kaninji ponalam thile ang ton pen arjusina jakhong achiklo tarikh hini sitamin nitum laso Kapangthir asai cleanliness right drive asai nitum nang claim lo lasi puthot pini nitum labangso asai kedeng bongela lo je pini karbiang long nang kilut aget pen nang chenglok pini nitum rong an labangso asai Kapangthir asai kedeng gela lo je dak nilitum kajronga aduya hoy along kidodun dak picnic spot aputhak ni tum bikhek abang ke lalo je dak ni tum bangke picnic spot ahin ladak bangke ni tum pudam lo bonte ningkreng barla sitame dak porjotok nangki ju tum topik lapen dak ni tum chimatha damlo ni tum aladak laso committee keseng thek thedet aposinil tum halso bangso ahu sitame nil tum nang claim bon thek thedet lo sitame non owe kimi nil tum matha pensi je laso committee jong se ilitum seng lo pulong te ilitum adim akki klar mate isi ang thek kemi ilitum phan bang ichi than bon pupusini tum matha ponsi laso asai ni tum deng pon lo Phumen Engti Village Development ahin penil tum chingrum si ise committee bonai sini tum mane kepaklar ya asai ni tum deng lo la peni tum peklar pon lo la pen chukidam tang pen tamena tum theklong thai lo tum claim lo la pen non ke ni tum an achiklo jon wang na tum claim ki claim yi phani tum nutin tameni tum chisik lo bon sita me non phong bang asaboni tum tong se kon ko lo athema ili tum council ili tum jitu CM alang li gewang ing proposi tum ningarong lo PBDC committee penta la pen alang li wang lo bote ili tum phan mission develop na pikang ye phan ni tumbang ke chonghong prong lo lasi la pena pas tami ni ditum la bangso committee along committee tum nang kitang room mane ni ditum phan la pini chor la pukali ni ditum achiklo jon bang tami ni ditum la bangso Kapangthir asai ban ni ditum claim ponji la pen la bangso ki claim ang bong long ni ditum adun tin la pen hum tin atum sami ning arong pen ni ditum deng pon la bangso sai ke la sini ditum la so si ki claim ponji la pen ni ditum rong aphan klar chen klar bor pen do long nang ji la pen ni ditum la son si erong yong si klar chen lo polo tang te piloma ladang lada ko hora Phumen Engti rong ke piloma la son si out country tum ke wang sami tu pik aposinili tum arong yong si klar clay polo tang te ke wang ji tum sami aning samse de pola sila so putha ka bang committee tum peneli tum aphan piloma nang ke than pon mate ke pang dak pen tum phanang ke pang room ke lalo ni tum ke mang ke labang so ke pang thira bang ke ni tum mane achiklo jon rang sini tum claim ponji lalo News report Carbing Long Life